Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аԥҵоуижьҭеи 32 шықәса ҵит. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк акурорттә сезон иазыхиоуп. Аҭоурыхтә милаҭтә гәарԥ Аԥсны алаванда шәҭқәа рааӡара нап адыркит. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа сынтәа Аԥсны атәылахьчара иаҵанакуа арратә кадрқәа хадырҭәааит. Абарҭ ажәабжьқәеи егьырҭ атемақәеи ҳарзааҭгылоит иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Рашәарамза 15 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аԥҵоуижьҭеи 32 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар, аусзуҩцәа, аветеранцәа. Адныҳәалараҿы ҷыдала иҳәоуп: ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа, аветеранцәа, ишәыдысныҳәалоит амаҵзура аԥҵоуижьҭеи 32 шықәса ахыҵра. Аԥсны аҭоурых аҟны абри амш аҽны Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчаразы ауасхыр шьҭаҵан. Аҳәынҭқарратә ахьчара маҵзура аӡәыкны еидгылон зус иазҟазоу, иара убас апатриотцәа еидызкыло коллективуп. Ахатә еилазаара есыҽны ахаҵареи агәаӷьреи, гәык-ԥсыкала аԥсадгьыл азыҟазааразы иуадаҩу ашәарҭаратә ҭагылазаашьаҟны аԥышәара иахысуеит. Аҳәынҭқарратә ахьчара маҵзура еснагь аҿаԥхьа иқәгылоу ауснагӡатәқәа ирласны, ииашаны рынагӡара иазыхиоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит амаҵзура анапхгареи ахатәы еилазаареи набыцра зқәым рмаҵуразы. Ажәа шәысҭоит аԥхьаҟагьы аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аус адгылара шәасҭозы, аҳәоит Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа сынтәа Аԥсны атәылахьчара иаҵанакуа арратә кадрқәа хадырҭәааит 17-ҩык афицарцәа рыла. Уи иазкны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥган агәырӷьаратә уснагӡатә. Аҵараиурҭа ишалгаз атәы зҳәо адипломқәа рнапаҿы ирырҭеит, убасгьы ирхыҵит алеитенант ҳәа раԥхьатәи арратә чын. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаем, товарищ полковник! Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа сынтәа иаушьҭымҭацәахеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу 17-ҩык афицарцәа. Ԥшьышықәсатәи рҵара хыркәшаны, дара рҵараиурҭа абзиараз ҳәа иаԥырҵарц, ирзааԥсаз рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәарц еизеит Ахьӡ-аԥша Аҟәатәи апарк аҿы. Аушьҭымҭацәа иаҳзеиҭарҳәеит аҵараиурҭаҿы аҵара шымариамыз атәы. Аха зегь акоуп, дара ирылдыршеит уи қәҿиарала алгара. Иахьа рҩызцәа аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу иахьрывагылаз ргәы азҳауеит. Зегь рыла ҳаиқәшәан, зегьы рыла ҳманшәаланы, зегьы аҵараиурҭа ҳалдыргеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаофицерцәа, ҳаиҳабыра, иҳацхраауаз, аҵара ҳзырҵоз, зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа уажәраанӡа аҵара ҳарҵаны, абас ҳааӡа, ҳахьча, абас ҳаазҵаз. Ҳәарада, арратә ҵараиурҭа егьырҭ аҵараиурҭақәа излареиԥшым рацәоуп. Иаҳҳәап, уара аҩны уҟазҭгьы, иануҭахыз акруфон, иануҭахыз утәон, угылон, уцәон. Уаҟа ишԥаҟаз, иуцәуадаҩӡамзи? Ԥшьышықәса рҟынтәи хышықәса уа ҳаҟан аказармаҿы. Ааи, ицәгьан, жәаҳәарада, аха зегьы ус арра алымхкәа хаз-хазы ацара ҳалагар, арра ицо уаҩ дҟалом, нас ҳаԥсадгьыл зыхьчо, аԥсадгьыл иавагылоу ауаа ҟалом. Уи аҟынтәи са схаҭа иалысхит аҵараиурҭа арратә, егьа ицәгьазаргьы исылсыршеит, салгеит аҵараиурҭа, саԥхьаҟагьы сҵараиурҭа исҵоз аҵара арратә усумҭа ацысҵар сҭахуп, саԥхьаҟагьы убри аҩыза хықәкыс исымоуп, аԥхьаҟа арратә усумҭала ԥхьаҟа ацара. Раԥхьаӡа ҳаннеи иуадаҩын, нас ҳаԥхьаҟа, иаԥхьаҟа иацҳҵацыԥхьаӡа есыҽны имариахон, имариахон, иахьа ԥшьышықәса ҵит, ҳалгеит. Даараӡа сгәы иаахәеит абри ҳарҭ ҳаиҳабацәа, азеиԥш ҵараиурҭа аиҳабацәа иаҳзаарҵаз рызегьы даараӡа иаҳзааԥсеит, ирдыруаз ахәыҷы ҳаргьы иаҳдырҵеит, ҳаргьы ҳаԥхьаҟа иаҳуалу иаҳдырҵаз иааиуа ҳаиҵбацәа адырҵара. Уара арра маҵзура аганахьала уԥсҭазаара убоит, усума? Аиеи, саԥхьаҟа арратә маҵзура аганахьала сыԥсҭазаара збоит, ихыкәу макьана цқьа исызшәаҳәарым, аха саԥхьаҟа асолдаҭцәа рааӡара схы азыскып ҳәа сгәы иҭоуп. Зегь раасҭа исцәыуадаҩыз ԥшьышықәса ирҭагӡаны аҩныҟа агәхьаагара, сан, саб, сашьцәа, аха уи зегь чҳаны, игәынкыланы, иахьа уажәраанӡа сааит. Иацы икурсантцәаз, иахьа илеитенантцәаны иҟалаз аушьҭымҭацәа атәылахьчара аминистр идҵала ирыҭан раԥхьатәи арратә чын алеитенант. Для получения диплома ко мне. Есть! Товарищ полковник, лейтенант Гогуа для получения диплома прибыл. Лейтенант Жопуа. Есть! Для получения диплома ко мне. Вы проделали немаленький путь. 4 года усердия приложили, немало пота пролили на полигонах, на городках спортивных. Да, это того стоило, я считаю. Так? Сегодня вы уже состоявшиеся офицеры, которые займут соответствующие должности в наших воинских частях, отдельных подразделениях. И я уверен, что там вы не посрамите свой вуз. Только высокие результаты. Больше от вас другого варианта не ждём. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Абарҭ ажәақәа рыла алеитенантцәа рхылԥақәа рхыхны абираҟ аҿаԥхьа ихырхәеит. Ԥшьышықәса раԥхьа арра агьама цқьа изымкыцыз, аҵараиурҭахь зшьаҿы еихызгаз арԥарцәа рҟынтә аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа алеишәа бзиеи аҭакԥхықәреи аарԥшны иалгаз 17-ҩык роуп. Даара ирлас ицеит ԥшьышықәса, аха арра уалԥшьа анагӡараҿы ари имаҷым. Аусқәа даара иахысит. Аԥхьаҟа, раԥхьаҟа ирзышьҭоу рацәоуп, имариам аус аҿы сгәы иаанагоит, рхы, рыԥсы, рылшареи зегьы еиқәҵаны раԥхьаҟа рхы ишамеигӡо ала ҳәа. Иоуп ара атәылахьчара аминистрраҿы иаанкылоу, иоуп ииасуа даҽа аструктурақәа аҭыԥ азыҳәан иахьоуп, зегьы аҭыԥқәа роуеит. Ашкол иалго сынтәа имоуп аҭагылазаашьа, иара дахьҭаҩу аҭыԥ аҿы днеины арратә комиссар аҿы, акомиссариат аҿы арзаҳалқәа аҭараҿы, аҭара азыҳәан ҳәа. Амза 24-нӡа, абри амза 24-нӡа имоуп аамҭа аҿҳәара, иадахо арзаҳалқәа уа ирымоуп, иарҭар рылшоит. Анаҩс арратә оркестр ацхыраарала ацәаҳәа кны, аԥара ҿырпа ажәҩан ахь иршәуа Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа иқәсит шьаҿеиқәшәала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ахԥатәи амш азы иаарԥшуп адисциплинақәа ԥшьба рыла. Актәи иаҵанакуеит каратэ. Араҟа Аԥсны азы дықәгылоит Рамаз Турцумиа, азыҟаҵаҩ, Аԥсны акаратэ афедерациа ахада Сергеи Демианов. Анаҩстәи аицлабра атлетика лас иатәуп. Аԥсуа спортсмен Денис Полиаков иҟазара ааирԥшуеит 5000 метра адистанциа аҟны аиԥхныҩлара. Иара убасгьы Шьеризан Шьакаиԥҳа аҵәы лыршәуеит, азыҟаҵаҩ Лолита Назарс. Амҵәышәымпыл ахырхарҭа ҿыц ала иқәгылоит Сандро Ҳаразиа, Николаи Кузнецов, Ҭенгиз Аҩӡба. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Константин Мазов. Аԥсны аспортсменцәа Урыстәылатәи акоманда ахаҭарнакцәа иреиндаҭлоит. Астолтә қьаҭымпыл азы иқәгылоит Леон Габлиа, Лаша Давитаиа, Артур Чакриан, Ринат Карчаа, Ерика Кәарҷиаԥҳа, азыҟаҵаҩ Руслан Сариан. Ахәмаррақәа зегьы шәрыхәаԥшыр шәылшоит БРИКС асоциалтә ҳа аҟны. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоуп. Иахәҭоу адыргақәа ргылоуп, арыцқьаратәи аремонт усурақәа мҩаԥгоуп. Аусзуҩцәа рнапынҵақәа уахгьы-ҽынгьы инарыгӡоит. Ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи амилаҭтә ҳәырԥсара иаднакылеит 95 000-ҩык аԥсшьаҩцәа. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҟны аҿыцрақәа рацәоуп. Урҭ дырзааҭгылоит сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа. Шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵаԥха! Ииашаҵәҟьаны убла хызкуа, аҭыԥ ԥшӡарақәа рыла ибеиоу, Анцәа иишаз ҭыԥуп, аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш нап адкыланы аныҟәгара ауп. Аҳәырԥсарра ахаҿра аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Амилаҭ ҳәырԥсарра аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы рнапынҵақәа нарыгӡоит. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк агәаҭаратә ҭыԥ уанаадгылалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит араҟа игылоу астендқәа. Урҭ цхыраагӡоуп аԥсшьаҩцәа рзы. Аҵакыра дгьыл аҿы ауаа рыҟазаара иазку аԥҟарақәа, абилеҭқәа рыхәԥса, амаршрутқәа уҳәа ҩ-бызшәак рыла иҩуп. Ашықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа, иара убас ҳтәыла ауааԥсыра рзы амилаҭтә парк аҭаара хәыда-ԥсадоуп. Ашықәса инаркны 12 шықәсанӡа зхыҵуа рзы абилеҭ 200 мааҭ иаԥсоуп, адуцәа рзы 700 мааҭ. Ҳәарада, агәаҭаратә ҭыԥ аҟны аус зуа аҭааҩцәа иреилдыркаауеит аҳәырԥсарра аҳәааҿы ахымҩаԥгашьа аԥҟарақәа. Урҭ рус нарыгӡоит. Уажәшьҭа ҳаиасып иара амилаҭтә парк ахаҭахьы. Аӡиа Риҵа ашҟа ухазгало амҩаду аҿы агәамсам иахьакәзаалакгьы улаԥш иҵашәом. Иахьақәнаго аҭыԥқәа рҿы иуԥылоит адырга ҷыдақәа. Ааҭгыларҭақәа рҿы ашьаҟауаҩ ишәарҭадаразы амҩатә дыргақәа иахьақәнаго икыдуп. Ажәакала, Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк ахь знык иадамхаргьы имҩахыҵхьоу имбарц залшом уи аҭагылазаашьа акыр аҽшаԥсахыз. Иҳәатәуп араҟа аԥсшьаҩцәа рыдкылара ишазыхиоу. Уажәазы Кәыџба иашҭахь ухазгало амҩа аҟаҵара иаҿуп. Уажәшьҭа мчыбжьык ҵуеит атехника ҷыда араҟа аус ауеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп Кәыџба иашҭаҿы ишыҟоу аҭоурых ду змоу адольменқәа. Амҩа ҟаҵаны ианалгалак иаадыртуеит аҳаԥ ҿыцгьы. Ажәакала, атуристтә маршрут ҿыцны иҟалоит. Ԥхынгәымза агәаны аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп. Ушьҭа 30 шықәса ҵозар ҟалап, ара амҩа алганы, ирҿыцны иҟаҵамызт. Ааигәа аусурақәа ҳрылагеит, 26 километр анаӡара змоу, абыржә ишыжәбо амҩа ишыҟоу, ахаҳә абӷанҷ абра иҭаҳго, ҳара иҳамоу амеханизациа атехника ҳхы иархәаны абри амҩа аҟаҵара ҳалагеит. Абри амҩа наӡоит Ԥшыц ахыҵырҭа аҿынӡа, убраанӡа амҩа наӡо, убри ашьҭахь абри маршрутны уаантәи шьапыла мҩагьы ҟалоит уадҳара укылнагаратәы. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк агәаҭаратә ҭыԥ инаркны ауадҳара аҟынӡа иҟоуп 22 ԥсшьарҭатә ҭыԥ, аҭааҩцәа иахьрымоу алшарак акалк-акра. Иҳәатәуп аԥсшьара зҭаху зегьы ишрызхо аҭыԥқәа. Иара убас агәамсам кармыжьырц азы иргылоуп агәамсам еизгарҭақәа. Ауааԥсыра абна ԥхасҭа рымҭарц, иахәҭам хырымҵәарц азы аҳәырԥсарра аусзуҩцәа ԥсшьарҭа ҭыԥцыԥхьаӡа мҿы здырхиоит. Кәыџба иашҭаҵәҟьа аҭыԥқәа ҳамоуп. Гегатәи сынтәа иҟаҳҵеит хҭыԥ бзиак, ауаа рыԥсы ршьаратәы хҭыԥ еиҿкааны, амангалқәа ргыланы, изахәҭоу еиԥш аҩԥсы днеины дадгыланы, шашлык иӡома, кәацк иӡома, нас убас. Анеис абра 25, 25-й километр ҳәа изышьҭоу абри аҭыԥ сашьҭахь иҟоу абыржәы абра хҭыԥ ахыб аҭаны убас иҟаҵаны иҟоуп. Абра коллективқәа неизо, нас аҷкәынцәа ажәла мацара еизар анырҭаху рыхәыҷқәа дара изҭаацәоу, абра ҭыԥ дуқәа ҳазышьҭоу абарҭ дара роуп. Аамышьҭахь нас амҩа шҳахнеиуа, абас, аӡы аԥхьа ашьашәыр ахаау астолқәа 5 метрак иҟоу, 4 метрак иҟоу астолқәа ргыланы, абас иҟаҵоу мацарала ауадҳара аҟынӡа иҟаҵаны иҳамоуп. Ара нас аԥхьанатә иҟаз сынтәа амангалқәа ихблақәаз ыҟоуп, нас аҿыцқәа хааҳгаз ауп, ихагазгьы ҳбеит, нас ауаа аҭыԥ ахьеизогьы ҳаргьы ҳалаԥш иахыми, ихаҭаху ҳәа ихаҳԥхьаӡа сынтәагьы хә-мангалк аҭыԥқәа рҿы иацҵаны иҟаҳҵеит. Ҳәарада, хадара злоу азҵаароуп аҳәырԥсарра аҭааҩцәа ршәарҭадара. Уи азыҳәан ахаҳәқәа акаҳара ахьалшо аҭыԥқәа рҿы аҭааҩцәа агәҽанызаара рызҭо адҩылақәа шьақәыргылоуп. Арҭ аҭыԥқәа рҿы аԥсабара ахәаԥшразы аангылара зынӡа иҟалаӡом, аха уи аԥҟара еилазго маҷҩым. Иазгәаҭатәуп зынӡа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы амҩа ҿықәқәа хкааны ишыҟарҵаз. Ҵаҟа Голубое озеро ҳәа ихашьҭоу, хәыҷык унавслак аӡыҵоуп убра. Нас ауаа инеины иахагылоит, иахәаԥшуеит. Иара убра тарзанка ыҟоуп, ауаа ирацәаны, скопление людей ҳәа, нас ауаа ирацәаны изоит убра. Нас машәырк ҟалаанӡа ҳәа убра умак идумкәа, нас ҭыԥшратәы убас иҟаҳҵеит, ҵаҟа Голубое озеро. Аамышьҭахь абра Риҵа анаҩс Птичий клюв ҳәа ихашьҭоу, убрагьы даара шәарҭа ҭыԥуп, иара аӡын дуӡӡа алавина хымлеит, сынтәа иӷәӷәаны илеит, аанкны убра иахьыҟаз иаман ицеит. Уажәы иҿыцны, ирҭбааны, иҵегь инадҵаны, шәарҭа аҭыԥ ҟамларазы, нас, убас инеиҵыхны, амашьынақәа рҭыԥ ааныжьны, ауаа ахьгылоу, афотосахьақәа ахьыҟарҵо азыҳәан, абас асеткагьы ирмаҷны, убра ахԥатәи аҭыԥ, аԥшьбатәи, нас, уамак ирацәамкәан, Гегагьы, ҩыџьара-хыџьара аҭыԥқәа иҟаҵаны иауп, абарҭ атабличкақәа ргыланы, ишәарҭоуп ҳәа, џьара ихыҟоу ахаҳә ахьлеиуа, уа ианҵаны ҽаџьара иҟоуп, нас убас хабалак атабличкақәа ргыланы иҟоуп, иахьшәарҭоу шәарҭоуп. Ҳавагылоуп, а вот шәахьынаԥшуагьы ижәбоит, амҩа ианыланы ихаауа, иара ҟалом, аха абри изхароу ма водитель иоуп, ма дара рымацара рхатәы машьынала иаазоуп. Иара убас Аԥсны атуризм аминистр идҵа инақәыршәаны иаркуп Ҩыԥшаратәи аҩхаа, избанзар ашәарҭара зцу ҭыԥхеит. Акадр аҿы ишыжәбо еиԥш, аҩхаа ахкааны иҟарҵеит, уахь аӡәгьы дзымнеиуа, иара убас амашьынақәа аанымгыларц азы. Иҳәатәуп, иахьа уажәраанӡагьы ахаҳәқәа шлеиуа, аха аҳәарԥсара аусзуҩцәа есшьыжьы игәарҭоит, идрыцқьоит. Олимпиада аныҟаз асамшит чымазаҩ иааргаз иахҟьаны асамшит абра аҩра ианалага, абарҭ ардацқәагьы ахаҳә каԥсо, ахаҳә каҳауа иалагеит. Шәарҭахь даара, аҩԥсы даҳцәашьхеит, амашьына инақәҳазгьы ҟалеит, аамышьҭахьгьы, нас, машәырда ҳанеилгазгьы аан ахаҳә алеира иалагеит, абра ишәарҭахь. Нас ишыжәбо еиԥш, идыркит хабалак. Иара убас иазгәаҭатәуп ишымҩаԥго амҩатә ремонтқәагьы. Иаҳҳәап, амҩаду 10-тәи акилометр аҟны ажрақәа ахьыҟаз акаҭран ҭарҭәоуп. Убри нацҵаны абыржә ҳахьыҟоу аӡиа Ариҵа, абыржә абра 700 метра рҿынӡа 40-тәи акәаԥ инаркны, даҽа 700 метра абас акаҭран ақәырҭәаны иҟаҵоуп. Ара ишыжәбо еиԥш, ацәаҳәа алганы иҟоуп, амашьынақәа еивысратәы. Ҩышықәса раахижьҭеи ҳазыԥшын ҳара абра абгарақәа иҟаз, ахаҳә ақәыԥсаны итәар акәын, изар акәын, аҭыԥаҿ инеир акәын. Убри ашьҭахь акәын анапы наркхоз. Абри аусқәа абыржәы амҩа аганахьла 3000 бжаки ԥшьыркцара метра абас акаҭран ақәырҭәаны иҳамоуп. Ари ҟәрышьла иугозар, миллионк рҿынӡа иартәоит, убриаҟара ҳарџь агеит. Ҳәарада, ирацәоуп амилаҭтә ҳәырԥсарраҟны имҩаԥысуа аусурақәа. Убарҭ иреиуоуп ҳазҭоу амза иҭагӡаны ашьаҟауаа рзы амҩа аҟаҵара. Иашазын иара амҩа аамышьҭахь иахәҭоу аганқәа, абыржәы иаҳҳәозар, 2 метрак абыржәы ҳаадҵны ашьаҟауаа рзын абра амҩа алганы, нас ахымхәацәа уҳәозар, иахьа зхала изымныҟәо, убарҭ рныҟәара арманшәаларазын, абарҭқәа аус нагӡатәқәа нахьхьи амашьына аанҿасырҭа еиларкны, абраанӡа аҵаҟанӡа убас иаҳгәеиҭоуп иҟаҳҵаразы. Абригьы азԥшра зыҭахыз, абри итәар акәын, изар акәын, абарҭ рызегьы иахәҭаз анаплакы иҭарҭәаны, иааганы, абра аус рацәаны инагӡоуп. Ашьҭахь абарҭ ижәбо аган, абри рызегьы еиҿкааны иқәыргыланы иаҳзыҟарҵеит. Иаанхаз аусқәа абыржәы амш бзиақәа ҳарзыԥшуп, абри амза анҵәамҭанӡа анагӡара ҳахьӡап ҳәа гәаанагара ҳамоуп. Аӡиа Риҵа унаӡаанӡа иҟаҵоу аусқәа маҷым. Аӡиа азааигәара акәзар, ҿыц иргылоуп асқамқәа, унатәаны уԥсы ушьар ахьыҟало. Ишыжәбо еиԥш, аԥсшьарҭа ҭыԥ ҳәа, нас аҩԥсы имаршрутка, иавтобус ааиаанӡа итәоуп, иазыԥшуп, рҩызцәа ирызԥшуп, абра иааны итәаратәы. Абра агәҭаны афонтанҵас аӡы хлеиуа ыҟоуп, аӡы ржәратәы иҟоуп, аӡы цқьа аауеит. Егьи абжьара аҟәардәқәа иҟарҵаз, лавочкақәа дуқәа, убра рызегьы аҭыԥқәа рҿы иамоуп арезеткақәа рҭыԥқәа, нас аҩԥсы дантәоу, телефон зарядка ҟаиҵома, ҽакы зарядка ҟаиҵома, ихабалак атәарҭақәа рҿы иамоуп. Убас ирԥӡаны, ҳахыҵаауагьы даара иманшәалоуп ҳәа убас ирҳәеит. Анеҩсгьы ҳаԥхьа ишьҭоуп, иҵегьы абарҭ рыҩуа аҭыԥқәа абра аплощадкаҿы хәыҷык инеиҵыхны, хәыҷык ахыбҵасгьы аҭаны иҳарԥҵаратәы убас ҳаԥхьа иаҳгәеиҭоуп. Макьана абри сынтәа абжәы ихыртны иҳамоу убри ауп. Аԥсшьаҩцәа ирымоуп алшара ҳаԥсуа милаҭ шәҵатәқәа рышәҵаны рфото аҭыхра, гәаларшәагак аҳасабала еиуеиԥшым асувенирқәа раахәара. Иара убас ирымоуп алшара Риҵа рнапсыргәыҵа ианушәа абара. Ас еиԥш аидеиа зтәу Алиас Ахба иҩызцәеи иареи роуп. Дара уажәшьҭа хышықәсоуп ари аус рнапы алакуижьҭеи. Ҳара амаскақәа абас ауаа ирхаҳҵоит, нас акоптер ихаҳгоит, амала Риҵа дҳарбоит, Сталинская дача, Кавказский хребет, зегьы рбоит, ирбо зегьы аматериал ҟаҳҵоит, нас аматериал ираҳҭоит ателефон ахь. Абас, убри Шаҟа минуҭ? Хә-минуҭк ицоит убри зегьы. Даараӡа еиԥшӡоуп. Аԥсшьаҩцәа иадҵаало рацәоума? Ааи, дарны ирацәоуп, изҭаху иааиуеит, иаарҵоит. Ари атехникатә хархәагала Риҵа аԥшӡара ҳаргьы иаҳбеит. Аҷкәынцәа аҳаракыра аҟынтәи иаҳзҭарыҩыз анҵамҭа шәаргьы ишәыдаагалоит. Иазгәаҭатәуп араҟа аԥхынра зегьы ишаарту аԥсшьаҩцәа амедицинатә цхыраара ахьрырҭо аҭыԥ. Ашәарҭадара аганахьалагьы хылаԥшра арҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Амашьына апарковка ҭыԥ ҳамоуп, 700 метра ҩскьаганы хгыларҭақәа ауп иҳаргылоит. Анарушение ҟарҵоз, аԥҟара еиларгозаргьы ирыцаҳҳәоит амашьына хдыргылаша. Уа рацәаҩны ихәноуп аԥхын азыҳәан. Ирацәоума аилагарақәа? Аилагарақәагьы азнакқәа гылоуп, ус аилагара ирацәоупгьы ҳзыҳәаӡом, уи еилазгақәогьы ауп. Са ацәаҳәақәа иҿыцны уажәы ааигәа ианырҵеит, амҩа асфальт иҟаҵаны иҟоуп, аиамка аусутәқәа, ямочные работы изырҳәо еиԥш иҟарҵеит. Убри шәусура иацхраама? Иацхраауеит, конечно, иҳацхраауеит. Умҩа бзиазар, уполосақәа ыҟазар, аусура азнакқәа ифаҷа игылазар, усура уарлашәоит, уарласуеит. Риҵа анаҩс ауадҳарахь узго амҩагьы еиҭадырҿыцуеит. Ҳәарада, уи есқьынагь хылаԥшра арҭоит, идрыцқьоит. Ас амҩа цәгьоуп абра аӡынра, Птичий клюв ҳәа иахьашьҭоу асыԥсқәа даара иӷәӷәаны илеиуеит. Азыҳәан объездная ҵҟа абри аӡы хало лашԥсала, лашԥсы аган иаваҵаны абас амҩа ҳашьҭыр ҳҭахуп. Игәаҳҭахьеит, нас алакҭала ҳцахьеит, ҳаахьеит, аԥсабара ԥхасҭа ҟамҵаӡакәан, амҩа алданы, абарҭ асыԥсқәа ҳрывсны ҳцаратәы, убри иаҳплануп. Амала аамышьҭахь абри амҩа хәахьтәи иҟаҵаны, аамышьҭахь уажәшьҭа ҭынч абрахь ҳаихаратәы аӡын аҟынӡа, убригьы ус иаҳплануп. Иара убас иазгәаҭатәуп аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсыра рыбжьара акырӡа азҿлымҳара шамоу апансионат ауадҳара. Уаҟа аҽҭаҩра аадыртуеит лаҵарамза 2 рзы. Иҳәатәуп уи амш иалагӡаны аԥхынтәи арыцхәқәа зегьы шааныркыло. Убри аҟнытә уажәазы уаҟа аргылара иаҿуп хеихагылак змоу даҽа ҩнык. Уи аартра азгәаҭоуп нанҳәа мзазы. Иара убас Риҵатәи агидрофымца станциа маҷ агрегатқәа руак аиҭашьақәыргылара хацыркуп. Половина ӷәӷәа иахҟьаны, иара хԥаны иамоуп агрегатқәа. Руакы агрегатқәа повреждение ӷәӷәаны иаиут. С 56-го года аус ауӡомызт, иауӡом. Абыржәы ҳнапы ҳаркит, СФТИ ҳара ҳас Аԥсны аспециалистцәа алархәны, договор ҟаҳҵахьеит, убри ашьақәыргылара ҳаҿуп. Ҳгәы иаанагоит, сынтәа ҳахьымӡаргьы, ҳаԥыхьаҟа асезон ҳанҭало амни агрегат аус аҳароуп ҳәа. Убри аныҟаҳҵалакгьы, даҽа 300 киловатт електроенергиа ҳауеит. Уажәы иҳамоуп 300. Даҽа 300 ацҳҵоит. Иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит, аспециалистцәа рнапы алакуп, аусура иаҿуп. Ауадҳара амҩа еиқәшәоуп. Ахәыҷқәа, Бзыԥ ашколқәа ахәыҷқәа иаганы рыԥсы ддыршьахьеит. Иааизакны иаҳҳәозар, Риҵатәи апарк азхиоуп асасцәа рыдкылара. Иҟоуп уадаҩрак, зыӡбара ирласны иалымшо, аха ҳаԥхьаҟа зынагӡара згәаҭо. Уи амашьына ргыларҭа аҭыԥқәа разымхар ауп. Частный транспорт захьӡу даара ирацәахеит. Аҭаҳцәа рхәыҷы дрыманы, хаҵеи ԥҳәыси рхәыҷы дрыманы, дара рхатә машьынала иаауеит. Убри иахырҟьаны амашьынақәа рацәахеит, Абри амашьынаргыларҭа, апарковка захьӡу, ҳзымхо ҳалагеит. Убри азхәыцра ҳаҿуп. Насгьы иара ашьхараҿы аҭыԥ иаҳнаҭаӡом аиҵыхра. Ҳазхәыцуеит абри автопарковка многоэтажного характера, убри ҳазхәыцуеит, убри аҿы ҳааины ҳаҟоуп, уигьы аус ааӡбоит. Ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи амилаҭтә парк иаднакылахьеит 95 нызқьҩык аԥсшьаҩцәа. Лаҵарамзазы рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵан, ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, аха ҳазҭоу амзазы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аӡиа Риҵа иаҭаауа зегьы аԥшӡарала ихнахуеит. Дара аамҭа рымбаӡакәа ицоит, иаарыкәыршаны иҟоу зегьы шҭырхуа. Приехали мы с семьёй из города Екатеринбурга. В Абхазии вообще первый раз, и сегодня мы второй день всего лишь, вчера только приехали и сразу решили взять экскурсию на озеро Рица. Здесь действительно очень красиво, всем рекомендую. Обязательно заезжайте ещё на дачу Сталина, там тоже очень интересно, природа просто волшебство. У вас здесь очень здорово. Аиашазы, Риҵа игәоумҭар залшом, аҳәырԥсара арҿиара знапы алаку зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара арԥшӡара гәыкала ишашьҭоу. Арахь имҩахыҵуа асасцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы ргәы иамыхәар залшом. Иара убас маҷ-маҷ аҿиара иаҿуп аӡынтәи атуризмгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорт сезон инамаданы Гагра ақалақь аҟны изакәанымкәан иргылаз атурфирмақәа рӡыргаратә ҭыӡқәа рықәгара нап аркуп. Атема иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Атурфирмақәа русура аиҿкааразы иаԥҵоу аԥҟара хада инақәыршәаны, Гагра араион Ахадара акурорти атуризми аусбарҭа имҩаԥнагеит аинспекциа. Акомиссиа алахәылацәа алкаа ҟарҵеит араион аҿы аус зуа атурфирмақәа рыҽхышәқәа ахьышьақәыргылоу аҭыԥқәеи рӡыргаратә ҭыӡқәеи анормақәа ирықәшәо-ирықәымшәо. Аԥҟарақәа еилаган 20 инареиҳаны аҭыԥқәа рҿы, иҩын актқәа. Адемонтажтә усқәа мҩаԥган Владислав Григори-иԥа Арӡынба имҩаду ахадаҟны, насгьы аҩныҵаҟатәи амҩаду Абазгаа, Аиааира ашҭа инаркны, Гагратәи аџьармыкьа аҟынӡа. Раԥхьаӡа инаргыланы адемонтаж усқәа мҩаԥаҳгаанӡа, иара акомиссиа аус ауаанӡа ҳара ҭелла ҳарзасуеит атурфирма хаҭарнакцәа, ираҳҳәоит аԥҟара еилагара ахьыҟоу. Аԥҟара иацымныҟәозар, убасҟаноуп ҳара адемонтаж нымҩаԥаҳго. Иацы ианыҟаҳҵоз адемонтаж аӡәгьы авбара ҳаимҭаӡеит, избан акәзар, заа ирыдҵан ари аус. 2023 шықәса иҭагӡаны архитектура аҟәша Гагра раион Ахадара акурорти атуризми аусзуҩцәа ирыдыргылт апроект ҿыц. Иара иаанарԥшуеит иахьатәи аамҭа иашьашәалоу иаарту аҽхышәқәа. Апроект иақәныҟәоз атурфирмақәа маҷым, урҭ ирхыԥхьаӡалоуп Росоптур. Сашьҭахь игылоу акиоск уахәаԥшуазар, иаанарԥшуеит иара абри апроект. Хәҷыӡӡык аԥҟара еилагара ыҟоуп, ареклама аганахьала акәымзар, егьыс ишақәнаго иргылоуп, ихақәнаго, ихраҳҭаз азин аҭыԥ аҟны. Иҳамоуп егьырҭ аҭыԥқәа амҩадуқәа рҿы акиоск аргылара ахахәҭам, уа ирымазар ахәҭоуп аӡыргара аазырԥшо щитк, астол, аскам, иара насгьы аҳарқь ду, нас амра рҽырхьчартә еиԥш. Атурфирмақәа Гагра аҩныҵаҟа аус зур зҭаху, иара ақалақь аҩныҵаҟа, хымԥада абарҭ акиоскқәа ргыланы ирымазароуп. Наҟ-наҟгьы Гагра раион Ахадара акурорти атуризми аусбарҭаҿы еиҿкаау анҭыҵтәи акомиссиа агәаҭарақәа ихрыжьлоит атурфирмақәа рыҽхышәқәа. Изныкымкәа аилагарақәа здырбало рганахьала арзаҳалқәа ҩны Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистр ахь ирышьҭуеит, атурфирма аусураз алицензиа амырхарц азы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ааӡара иалагеит алаванда шәҭқәа. Уи аус нап адыркит аҭоурыхтә милаҭтә гәарԥ Аԥсны анапхгара. Зынгьы-ԥхынгьы ииаӡоу ари аҵиаахга адунеи зегь аҟны аҭынчра, араҳаҭра иасимволны иԥхьаӡоуп. Хара имгакәа алаванда дәыԥшӡа иаҭаарылшоит ҳтәыла ауааԥсырагьы. Дыҟамзар ҟалап фҩы хаала иҩычоу, иԥшӡоу алаванда ашәҭқәа рыӡбахә змаҳахьоу. Зынгьы-ԥхынгьы ииаӡоу ари аҵиаахга илаҳа-лаҳауа афҩы агәахәара унаҭоит. Алаванда анаҳҳәа, ублаҿы иаахгылоит Франциа, Прованс. Уаҟоуп мҽхакы ҭбаала иахьырааӡо арҭ ашәҭқәа. Аха алаванда ахьынтәаауа ҳәа иԥхьаӡоуп адгьылбжьаратәи амшын иаԥну аҳәынҭқаррақәа, иара убас ҩадалада Африка, Индиа. Уаантәи ауп егьырҭ атәылақәа рышҟа аларҵәара ахьиуз. Абар шьҭа шықәсык ҵуеит раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы алаванда ахьырааӡо адәы ԥшӡа аиҿкаара нап аркуижьҭеи. Ас еиԥш иҟоу аидеиа рызцәырҵит аҭоурыхтә милаҭ гәарԥ Аԥсны анапхгара. Аԥсны иқәынхо асасцәа иаҭаау аҭагылазаашьа рымазарц, лабҿаба ирбарц алаванда дәы ԥшӡа, ргәалаҟазаара шьҭнахырц, агәахәара ду рнаҭарц, насгьы ҳара хықәкыс иҳамаз, егьырҭ атәылақәа рахь ацара аҭахӡам, ҳара ҳаҩны лабҿаба уахәаԥшыр улшоит иԥшӡоу алаванда дәы. Насгьы ҳасасцәеи ҳаргьы алшара ҳауеит афотосахьақәа рыҟаҵара. Ари ижәбо адәаҟны 2000 шьапы инарзынаԥшуа алаванда шәҭы еиҭаҳауп. Иааизакны адунеи аҿы 47 лаванда хкы ыҟоуп. Араҟа зыбӷьы поу еиҭаҳауп. Ари ахкы еиҳа аҭыԥантәи аҳауа анаалоит. Иазҳауеит 80 сантиметр рҟынӡа. Ашәҭра иалагоит рашәарамза инаркны ԥхынгәымзанӡа, аҵиаа 20 шықәсанӡа аԥсы ҭоуп. Абри исыз ашықәс азыҳәан, лаҵарамза азыҳәан еиҭаҳҳаит, аха ҳара аҵиаа ахәаноуп ишеиҭаҳҳаз. Егьыс нас жәлала еиҭаҳауазар, 2-3 шықәса иадхалоит иара ашәҭра, нас анаҩс ишахәҭоу еиԥш адәы ԥшӡаӡа иҟаларц азыҳәан. Убри азыҳәан иҳаӡбеит ҳара аҵиаа нас адац шамоу иааганы еиҭаҳҳартә еиԥш, избанзар нас лассы ишәҭыр ҳҭахуп, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Ажәла иамоу иара икаԥсаргьы изҳауеит, аха нас анышә умакла ибзиазар, изҳаргьы ҟалоит, аха уи ҳара ҳзақәгәыӷӡом, избанзар ҳара ажәлала ҳашьҭаӡам, иаҳҭахны иҟалозаргьы еиҵаҳхыр, дацла еиҵаҳхыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иара уажәы сынтәа ишәҭазгьы шыжәбо еиԥш, нас ишаҭаху еиԥшҵәҟьа макьана имеиҵыҵӡацт, аха ҩышықәса, хышықәса раԥхьа нас адац аҵиаақәа авҵиааны иҟалоит, анаҩс иҵегьы еиҭаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳанаҭоит. Алаванда ааӡара ус имариам, иаҭахуп азнеишьа ҷыда, иахәҭоу аԥҟарақәа урықәныҟәар, алҵшәа бзиа унаҭоит, ианаамҭоу ихәшәтәуп, ҩымчыбжьарахь знык аӡы аҭатәуп. Иалԥсазгьы даараӡа ирацәоуп, макьана аџьабаа адаҳбоит, иахәҭоу нас аусқәа мҩаԥаҳгоит, иалԥсаз ацымхәрагьы нас анаҩс еиҭаҳҳауеит, ишахәҭоу еиԥш изҳартә еиԥш. Иара алаванда, аиаша азыҳәан, уажәы ацтәы зынӡаск иманшәалоуп ҳәа ҳҳәар шәаҳжьоит, аха аџьабаа рацәа аҭахуп. Ианаҭахугьы аӡы маиура иканӡоит, иаҭахны иҟоугьы еиҳараӡакгьы аӡы аҵаҳҭәаргьы нас иҳацәбаауеит азыҳәаны аџьабаа ӷәӷәа адаҳбалоит. Насгьы иазку ауаа рацәаҩны иҟоуп, агрономцәагьы ыҟоуп, иара ара еиҳараӡакгьы ааигәа-сигәа инхогьы рнапы адкыланы иҳамоуп. Ҳара ҳхаҭагьы амилаҭ гәарԥ аҿы аус зуагьы ҳахылаԥшуеит, иҳалшон иныҟәо, нас аамҭа анҳамоу зегьы абра гәыкала ҳашьҭоуп. Иара ахатәы ахәшәқәа ыҟоуп, нас иаҭаху, нас ихәшәтәуп, насгьы аамҭа амоуп ианырашәатәу. Ԥхынгәымза анаҩс алаванда ашәҭқәа рыԥштәы цоит, аҩара иалагоит, убасҟан ауп урҭ реизгара ианаамҭоу. Ашәҭ анҿуху, аҵиаа ачықьра аԥхасҭа аамҭақәа ҽаангьы ишәҭразы пату ақәҵаны иԥҟатәуп. Изаҳбалак ихаҳҵәар, иныҵакны, мамзар иларҟәны ихаҳҵәар, ҳаԥыхьа ҳара ишаҳҭаху еиԥш аҽазеиҵнахӡом. Избанзар, ихаҳҵәоз иара ахаҭагьы ҳнарбоит ихуҵәар ахьыҟало. Абар иара ашәҭқәа цоит, нас ара иаҳбоит иара ахәҵәы. Нас абас. Абӷьы ахьамам ахәҵәы, Мап, абӷьы аанҳажьуеит, абӷьы хаҳҵәаӡом, избанзар ҳаԥыхьа нас аҽеиҵнахырц азыҳәан абӷьы хаҳҵәаӡом. Нас анаҩс, нас 5-6 шықәса анахыҵлакгьы, нас маҷкгьы умакала нас еиҵыҵыр, иаԥырхаганы иҟоу убасҟан нас ихаҳҵәар ҟалоит. Аха макьана уажәтәила ус ибабышӡа ишәҭны иҟаӡам, нас иаҭахны иҟам ҳәа ихаҳҵәо. Атәылақәа жәпакы рҿы мҽхакы ҭбаала алаванда шәҭы ахьырааӡо уи ахархәара арҭоит амедицинаҿы, акосметологиаҿы уҳәа, еиуеиԥшым аеффиртә ҟәша алырхуеит. Аҭоурыхтә милаҭ гәарԥ Аԥсны алаванда шәҭқәа зырааӡо ҳтәылауаа агәахәара рнаҭарц азоуп. Иара еиҳараӡакгьы абас адәы лаванда амацара ихеиҭаҳауа Аԥсны, нас ишаҳдыруа еиԥш, џьаргьы иҟаӡам. Иҟоуп ашьхақәа рҿы, аха уамак ирацәаӡам. Абри ишаҳҭаху еиԥш алаванда гәыкала нас ҳафҩырц азыҳәан ишыҟоу изышәҭу ҳбартә еиԥш, нас уи аҩыза Аԥсны иҳамаӡам азыҳәан абра иаҳҭаххеит, абри Аԥсны иҟамлац абра ицәыраҳгартә. Алаванда дәы нас иааҳмырӡыцт, аха иадҵаалогьы иара уажәнатәгьы даараӡа ирацәоуп, избанзар ари ижәбо нас амҩа азааигәара иҟоуп, инеис-ааисуа рызегьы рылаԥш ақәшәоит. Иара уажәнатәгьы иҳадҵаало ауаа рацәоуп, абри знык ҳҭаландаз, знык ҳнеиндаз, абри афҩы хаа ҳаҳандаз ҳәа изҳәо уажәнатәгьы ирацәоуп. Анаҩс нас иара шышәҭу еиԥш, ибабышӡа ишахәҭоу еиԥш анышәҭлак аамышьҭахь, нас ҳасасцәагьы, иара Аԥсны инхоз зегьы, изҭаху зегьы ироуеит аҭагылазаашьа, нас ҳамҭас иргартә еиԥш ара. Нас иара ахаҭа, нас алаванда афҩы лаҳалаҳауа абри уажәы ишҳаҳауа еиԥш, анаҩс иҵегь изҳар, нас еиҳагьы афҩы еиҳагьы хаахоит. Иара афҩы еиҳараӡакгьы абри ахыхь иныҟәома, рхы нрыхьуа, нас ауаа еиҳараӡакгьы абри абӷьыц аума, ашәҭ абас рнапаҟны ирхьыӡны иафҩыр, абри аххьаа агоит. Сгәы иаанагоит, анаҩс изҭаххо даараӡа ирацәаҩхоит ҳәа. Амилаҭтә гәарԥ Аԥсны аҿы ирааӡоит аԥсуа чаи, аҭаҭын, еиуеиԥшым ауаҭраҭыхқәа, аха уажәазы еиҳаракгьы рымчқәа зырхоуп аекзотикатә шәҭы ааӡара. Алаванда дәы аҭааҩцәа рзы агәашәқәа аанартуеит ҩышықәса рнаҩс, аҵиаа ашьапы адгьыл ибзианы ианаклак, ашәҭқәа еиҳа инарызҳалак. Ажәакала, амилаҭтә гәарԥ Аԥсны анапхгара раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа рацәоуп. Урҭ зегьы рызкуп агәарԥ аизырҳара, ахаҿра аарԥшӡара, аҭааҩцәа рзы ари аҭыԥ ԥсыршьаганы иҟаларц, аԥсуа инхашьа, ибзазашьа рбаратәы алшара ахьрымоу. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.